Bandolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na musango ba bedongolasu odinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola wenge di malala nga okalata Mateyo bepasi domu na motoba mwemba mwaba na minei. Biana di malangamo esele biso di longe mwenge ne nyongi okusa lunge di matingame ebweya na mwatanu na minei. Ne nyongi okusa lunge di matingame na makeka po ndayese na tena kusa ndutu esimekamba ongeya na malano na madangwana dipita na tena pomo wa ayesu ba tanginya ni mawe omo te seboso na mulema ojo Bwana wa umasa ngolam leno le namba na piteno so na Yesu o ngwanemba na nasa kwemo. Ongwane pende kamene tungwa ne yalango a Kristo Yesu sango. Amen. Mateyo bepasi domu na motoba mwemba mwaba na minei. Na Yesu akwalane bokwedi bauna. Tonja numapule bupemba atobe momene abambe mbasao nde abupemba. Amen. Bona tete na bona yeye. Eyala e makwalana abise nde bokwedi bao babena babodi bamomene ka bawutu na mwaye mwabu mubende mo Kristo. Babo nde bena bawele osaka njena eno okwala. Mona babona. Moto te nu mapule bupemo atobi momene. Atobi momene ni kaindina awele mese ombasan binyongele numutambwa nutanu bia bupembenda ondeki yese ndeponda Kristo akwalisa nomona andise miamao nde abupemo atobi dangwa ombusa Kristo nyana aita bebe otobo momene odikalala jesele miamao mese. Tobo la moto momene ditombi te Kristo akwalana oniponda sobambe mbasango. Ngena ya leye na ubilabe oswenyolango o jana tengene wa momene nde na jemea muna o mongo todenge wa bupe somo. Ngedi nge mapoeno bisona di timbeye oboso bwa mambo di madonga meno onge alondo la dube. Yesu mona wa na mba na ditobe biso momene. Ditobe biso momene. Ditobe biso momene nde dibupemo. Ewenji na mbálɛ ndé mɔ́ ndé ye esua longe. Na tɛ́ na njíka dimɛnɛ wéná ɓɛɓɛ ó tɔ́bɔ Yehova ó tɔ́bɔ wa mɔ́mɛ́nɛ́ ónyólá Yehova e ombwá dí dimɛnɛ ó sí seye pɛ́tɛ́ ɓosɔsɔ. Ó Kristo Yesu sango. Amen. Na mabola wa masoma awa Yehova ya betainsedi nusungi biso tongo na Kristo onyola longe la mbale na la mbaki. Leya biso tobo biso momene. Leya biso obambe mbasa su. Leya biso asango na otende bebukedi bongo be maliele no nyolo. Ngadi boa, ngabe boa, nga mitusan, nga malu, nga sese, nga bipembi. Tete, leya biso obupewa. Na tobola biso momene nde na bambela mbasasu otusela nyolo la iwie. Na mabile wa tete onyola mwemba mongo na benba bilidi be mabole moto jongele na mese mende tute ombasani di mongo ndeke wande we tute onyola longela babe na bamalakisa na ewa ulise biso na wa onamse bon bunya omun mundi na yene kombo odinala tete muna na mudimu sangi. Amen.